Lagée keujadian nyang ban mantong ilôn lôn teupeue, meunyo hana trok lôn keunan hana lôn teupeue man. Jadi bang gét, tanyoe ka na tadeungoe di Malaysia, di nanggroe Malaysia, meunyo seujarah Iskandar Muda na tadeungoe-deungoe lah. Teutapi lé geutanyoe masalahnya hana gét tamuphom. Tapike lé geutanyoe putra nyang menjadi ikatan besar antara Aceh dengan nanggroe Malaya. Meunyoe ureuëng Aceh geujak peumeurdeka nanggroe Malaya baroe jih, geujak prang Inggris ngon Portugis, geubantu pasukan dari Aceh, nyan tanyoe tateupeue. Tapi kon sekedar kontrak bantuan prang nunggu kon. Di antara laén nyang paleng hayeue rupanya dari ureuëng Aceh, geubeudôh nek geutanyoe dari Aceh, geujak keudeh u Malaya, daerah Kedah, Kecamatan Yan, meunyo bahasa tanyoe, daerah Yan, na saboh gampông nan jih Yan, Yan Kedah. Dalam Yan Kedah nyan, dalam daerah Yan Kedah, na saboh gampông nyang geuboh nan Gampông Aceh. Memang meutuléh aju. Meutuléh nyan bak pintoe geureubang, Gampông Aceh. Pakon inan di Malaya na nan Gampông Aceh? Wajar geuboh nan nyan Gampông Aceh, karena inan ureuëng Aceh tinggai. Pajan tinggai ureuëng Aceh inan? Bak thon 1880, kon 1980. Meunyoe 1980, nyan ban mantong baroesa ku daerah thon lahé lôn donya. Nyoe thon 1880. Mantong Beulanda inoe i Aceh. Udeb gampông nyan gara-gara na sidroe ulama nyang na di Aceh geuhijrah keunan u Kedah, geupiôh daerah Peneng, Malaysia, inan nyang ramé ureuëng Aceh karena nyan hubungan laôt ngon Kedah, ka jameun kon na ureuëng Aceh inan, ureuëng meukat-meukat. Ureuëng jak ngon kapai layeue. Lé nek geutanyoe, Teungku Syekh Muhammad Irsyad. Nyoe kupeugah seujarah bacut bèk na beuh-beuh droeneuh. Ureuëng jameun geujak u Malaya kon geujak buka keudè runcit. Kon geujak koh-koh ôk deh. Kon geujak keurija keudeh u Malaya. Nyoe lôn lakèe meu'ah meunyo na syara lôn nyang neudeungoe haba nyoe malam nyoe bak live streaming nyoe bèk beungèh neuh. Iya biya geukheun keu geutanyoe lom. Hana kukheun, nyang keuneuk peugah seujarah awai. Baroe jih, watèe Syekh Muhammad Irsyad geutamong u Malaya, alasan gobnyan geujak u Malaya, karena nanggroe Aceh teungoh prang, kon ureuëng plueng bak prang. Gobnyan geuneuk peuseulamat agama Allah. Na ayat Al-Qur'an nyang gobnyan lakukan. Nyang gobnyan geupeubuet nyan di ateueh peurintah Allah. Kon i Aceh geubeuet bu. Teungku Syekh Muhammad Irsyad, Irsyad ataupun Arsyad nan gobnyan, pat gampông geuh, ureuëng Pidie. Tapi kon awak Laweue. Ureuëng Kuman Tanjong. Gobnyan ureuëng Kuman Tanjong, dalam seujarah gobnyan ureuëng Kuman Tanjong, daerah Pasi Leubeu. Meunyo bahasa tanyoe uroe nyoe, gampông Pasi Leubeu. Di Kuman Tanjong, bak Binéh Pasi. Sama lagèe geutanyoe di Binéh Pasi. Lé Teungku Muhammad Irsyad geuteubiet dari gampông geujak u Meukah, geujak peubuet haji, óh lheueh hana geuwoe lé. Geubeuet idéh Meukah trép, puluhan tahun geubeuet idéh nanggroe Meukah. Ka malém neuh, watèe gobnyan teubiet gohlom prang, gohlom trok Beulanda u Aceh. Watèe gobnyan geuteubiet jameun, ban geuwoe u gampông, i Aceh ka udeb prang. Rata sagoe ka imusu budé. Ureuëng Aceh ka geujak duek bak binéh glé, nyang bak-bak binéh laôt gampông ka kosong. Paleng-paleng ureuëng geupeugöt benteng-benteng sagai keu geupeutheun droe daripada peunjajah Beulanda. Nyan ban-ban nyan, ban trok gobnyan u gampông geukalon nanggroe teungoh prang. Keucewa geuh. Reuncana geuwoe dari Meukah geuneuk jak seumeubeuet, ka han geureumpok seumeubeuet, kareuna nanggroe ka prang. Óh watèe nanggroe prang geubeudôh gobnyan geuteubiet geujak keudeh u gampông Yan Kedah ataupun gampông Aceh singkat cerita. Nyang lôn keuneuk peugah mak bak droeneuh, nyan inan di gampông nyan, lé gurèe geutanyoe Teungku Muhammad Arsyad na geucetak ulama raya-raya inoe i Aceh. Ureuëng Aceh geuteubiet i gampông, geuyak beuet keudeh u Malaysia, di antara laén nyang yak beuet keunan u Gampông Yan. Abu Chik Krueng Kali, nyang dayah Gubé Raya Aceh Rayeuk, Abu Chik Krueng Kali, Abu Indrapuri, Abu Lampu, nyan daerah Aceh Rayeuk cit. Óh lheueh nyan Syekh Abdul Jalil, ureuëng Lamno geuh nyan. Óh lheueh nyan na lom Syekh Umar bin Auf, ureuëng Indrapuri, sampai kuburan geuideh di nanggroe Malaya. Hai syedara meutuah, gadôh generasi di Aceh gara-gara peperangan. Akhirnya, watée ka keuneuk meugantoe ureuëng, ka karu lom. Padum reutôh thon prang ngon Belanda, meusambong ngon Jepang. Neuci bayang padum boh gadôh generasi. Ureuëng Aceh nyang ka jeuet meunyebar rata sagoe, nyan ureuëng plueng-plueng mandum. Pakon geuplueng? Geuyak mita beukal untuk geukirém u nanggroe keu geubela prang. Meunan cit lagée Syekh Muhammad Irsyad, nyang gobnyan teungoh geuseumeubeuet, geupula lada, inan geupula dumpeue-dumpeue, geupeubloe, kon keudroe geuh, geucok péng nyan geukirém u gampông. Kan. Meunyoe Abu Syik Krueng Kali ideh malém geuh, berarti Aceh nyoe hebat. Meugantoe abéh prang Jepang, siat na reumpok-meureumpok teuna. Dudoe ka prang DI/TII. Abéh prang DI/TII, ka prang AM. Abéh prang AM, ka prang baroesa lom. Cukôp jai teungku gadôh ureuëng. Nyoe lawét nyoe, hana lé prang modern uroe nyan, ka prang modern laén lom. Nyoe uroe nyoe prang era modern. Maka kepada adik-adik ulôn tuan, kepada para pemuda-pemuda, meunyoe droeneuh sayang keu agama Allah, neusayang kepada Rasulullah, berjuanglah. Hana tatu'oh teungku peugöt agama nyoe, kecuali dengan cara tapeuudép ileumèe agama. Tugas lôn malam nyoe cuman mengajak kepada masyarakat nyang tuha beuneutem jak bak majelis taklim. Kepada aneuk miet nyang mantong remaja, beutatem jak u dayah adong tuha. Kepada geutanyoe nyang muda-muda nyang tinggai gampông, beutatem peugöt majelis taklim pemuda. Nyan, karena ka geujak aju ka payah kupeugah nyan bèk dit that péng. Bèk lé neujak, ku dit that meureumpok, teuh payah jak lom. Kupeugah lé. Neudong lé that nyang tem hue céléng nyan, bèk beungèh-beungèh nyan, nyan neujak aju nyang ku dit that péng treuk. Meunyo dit kuyue jak lom. Ha, sampai le péng malam nyoe. Nyan céléng nyang tahue malam nyoe untuk taneuk peugöt rumoh ureuëng gasien. Lôn selaku ketua BMU, inan ilôn hana gaji ku hana sapeue-sapeue. BMU nyoe lahé jih 2017. Jadi, meunyo na ureuëng nyang peugah BMU syarat dengan nilai politik praktis, lakée meu'ah bang, teulat that lahé droeneuh. BMU lahé kon 2022. Jadi, bèk neujak kait-kaitkan dengan nama apapun.